Oyomo okageire koba omosaria korwa ase ensemo eria y'etoora, ekenyoro eke gi'etoora, ensemo neya nyabo ase ensemo ya Nyamatuta, egotoka ase ewodi eria ya Bogise, ero nigo rituko riare omobere oye otoka ase ensemo eyio ogaitire. Rende abwo nigo gotebeka Nyagosira nigo akageire koba omonto otari omoronge na gotwara chimbwa chimbe. Ekero bono omobere oye otoka nigo abanyanyimbo bachakire buna nigo obotuko ime bogendererete. Rende nabo nigo ase chinsore chinyinge agoteba buna nigo bono abeire gakoragwa ebiara Kobwatekana ebikoro biaye bitari ebironge ekero abanyimbo batebire buna obotuko ime mbogendererete. Nonya nabo ogokura nigo kwarure ogotindi gochia ase amenyi b'ensemo y'ogoteimokia richiiko ase amagoko abo, erio konyara gosagana gati y'abanto bagakora koba abasaria ase ensemo eyio. Oborwa nyagosira nigo gachire ase engendu ekero kore obotuko ime bwachakigwe kobwatekana nogoitwa kwaye ase enchera y'obotutukanu. Etabi yaye, omwana oyio nataka amoretere nonya omonto akobera nere buna omwana. Bono etabi yaye iga akona gotugatua abana ababwate, mokaye oyo ntagete morere tata bono ki naki kiamochire. Nyagusira are omwana bw'endugu yane. Bono okanigwe ase ebikoro ebi ebi bagokora, mwangire koigwa ebitendo agokora oiraneire gokora ebitendo mara ange, agokanigwe lakini tari gosibirwa bakogosibwa naende oigorerwe. Tokaigwa ng'a igoro nabwatete, na bono twakerwa esimi twatebiwa ng'a otokire iga aigwetire. Bono buna twachire iga, intwe twabeire kirori, ekeene naitire rende ase engencho y'obosari bwaye. Twanyorire nomwana omoke oitire, korende bono ase obosari bwaye nabwo bwagera ayacha komonyora. Igo togoteba buna intwe abang'ina, ebikora buna ebi nebibe, etogochi kogikeria. Ase abana babwate etabi buna eyio, banyare gotiga etabia, batware chimbu chingiya, ase eng'encho buna bono iga ekegori eke kere iga.